Мобилизация пасталғаннаң хазна чоны Украинада чааласчатхан иреннерге аймах чӧрімнер хоостыра паза пос кӧңнінҷе кӧп полызығлар итче. Хакасияда ідӧк пу киректең халбин чааҷыларға маңат хабас пирерге кӱстенче. Кӧзідімге, республиканың ӱгредіг паза наука министерствозы школа-техникумнарны «Піс хада» чӧрімде аралазарға сыбыра тартча. Пу тоғысты пастап сыххабыс, ол операция пасталғаннаң сығара, ӱгредіг заведениелер пістер кип-азахтар тікчелер. Хайди адам, я, печкалар тимнепчелер. Аннаңар ізенчебіс, посылкаға письмолар пазып салчабыс андар. Ізенчебіс, пу пістің кӧңнібіс кӧдірер пістің парған оолларды, и сағынчабыс, олар даа хазых ибзер айланзыннар. Халғанҷы туста республиканың ӱгредіг заведениелерінде технология уроктарында алай ба олаңай даа туста чааҷыларға оол-хыстар окопта тузаланҷаң свечалар итчелер. Пӱӱнгі кӱнге ле Хара Тастағы тағ пӱдіріг техникумы илееде кӧп свеча Украиназар ызыбысхан. Кӱннің сай оларны идіп, чииттер кӧнігібіскеннер. Амды кирек ниме 12 час ӱспин кӧйер. Анаң пасха неделя сай имнер, антисептиктер, чіҷең нимелер, чылығ кип-азахтар парыбысча. Бинттерні ле алза, пу тусха теере 1000 азыра ызылған. Ағаа хоза чазыда, окопта паза пасха даа чирде табырах турғызыбысчаң пестер ӧнетін иділчелер. Алынҷа олар аар пасхан ползалар, амды олар 1 килограммға даа читпинчеткен табырах чыып алҷаң, узахтарнаң одынҷаң пезіҷектерні идіп, хайын сыхтылар. Кӱнде студенттер холларынаң 30-ха чағын тиріг сыхча. Оларның тоғыстарын ситкіп сыныхтапча таланттығ ус Сергей Афанасьев. Аның чооғынаң материалларны идінҷектер паза пӱдіріг пірігістері ағылчалар, алай ба аларға хабас пирчелер. Ідӧк мастер сынағ оңдайынаң ракета тіп адалған пестерні идіп пастабысты. Чағдапчатхан 23 февральда чааҷылар кӱніне министерство мындағ акция иртірче. Мобилизацияға тартылған иреннерге, оолларға посылкалар, сыйыхтар ызарға. Пу акцияда араласчалар 28 ӱгредіг заведение, хазна заведениелер, министерство хайзыларын устағ-пастағ апарча. Паза министерстводағы тоғынчатхан сотрудниктер. Прай піс тимнепчебіс 60-ға чағын посылка. Чир-суғ арачылағҷыларының кӱніне чыылчатхан сыйыхтардаң пасха, чааҷыларға полызығға олаңай сӧстең «Кошкалар» аттығ тиріг СВО-зар парар. Олар чаа тиріглерін хорғыс чох хаптырып аларға паза чачыратчаң орынзар сӧӧртіп, чох идібізерге полысчалар. Пу тоғыстар паза полызығлар Чиңіс кӱніне теере апарылар. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.